All Nagaland Electricity Field Workers Association para 66 regularized operation and maintenance staff khan ke 9 moina para tankha nadia opor andolan kura toh 2 din te gusishe. Indigenous Tribal Leaders Forum para Churachandpur laga Lonphai, Kasangbung, Kangvai aro Sungnu area khan te hamla hoi ase. Etu karne shutdown kuribole matishe. East Khasi Hills District Magistrate para Secretariat Hill te aro osor jaga khan te Section 144 dhali dishe. Kunuba group khan para demonstration kuribole khobor ola opor. Union Sarkar para Supreme Court ke koishe ke Jammu and Kashmir laga statehood toh ketia restore kuribo, toh etu toh kobo napare, kintu election lobole tayar ase. Hello viewers, moi Masle Nyorutsa. Apni khan sob ke NLTV News Now te swagat kuri ase. To etia bi khobor khan sai lobo. All Nagaland Electricity Field Workers Association Dimapur Zone para tai khan laga second din laga andolan shuru kurishe. ANEFWA para tai khan laga 66 regularized operation maintenance staff ke 9 moina para salary nadia karne sorkar ke 15 din laga ultimatum di kena thakishe. Staff ke salary dibole nimite hoile bi sorkar para eku jawab nadia karne Wednesday din para phase wise andolan shuru kurishe. NLTV para ANEFWA Dimapur Zonal President Alangba aro Vice President Ahoto Aye ke andolan laga khota huda homoi koishe, etia tak sorkar para eku positive jawab aha nai aro sorkar para eku jawab naha tak andolan kuri thakibo koishe. ANEFWA koishe tai khan IST phase laga andolan te 3 din nimite black badge laga thakibo aro etu piche te sob staff members para mass casual leave lobole ase. ANEFWA koishe bishi field workers khan kam homoi jokhom nohoile bi muri jai aro etu nimite sorkar para eku compensation napai. Khali mahina te 800 rupees pai risk allowance nam para. ANEFWA Dimapur Zone para sorkar ke tai khan laga mamla opor joldi sai dibole binti kurishe. Etu tankha nidi kena bon kuri kena thaka time te kam kuri ase na nai, etu hudi ase. Ami khan toh hoile toh etu 66 jon employee, 66 jon toh hoile toh tai khan ke regularize di kena alag alag jaga te transfer dise. Tai khan kon jaga te transfer dise, tai khan la posting kot te ase, tate tai khan toh ekdam dukh kuri kena kam kuri ase. Kunba family yate Dimapur te ase, tai toh alag jaga te ase. Kunba alag jaga te ase, kunba yate employees toh yate ase. Eneka hoi kena tai khan toh etia tankha napa toh 1 moina nohoi, 2 moina nohoi, 8 moina, 9 months running jai ase. To etia etu khan la family toh hoile toh aha moina toh tankha pai jabo naki, aha moina toh tankha pai jabo naki, enika kuri kena kunba toh hoile toh interest para bi loan loi kena bi family toh cholibo lage, interest para bi loan bi loi kena cholai cholai etia toh ekdam dukh te, ekdam dukh te phasi jai kena ase. To etu para government toh morom kuri kena etu awaz toh huni di kena ami khan 66 employee khan laga tankha toh release kuri dile bhal hobo. Etu release nukura karne hi etia etu la piche te promotion pabole thaka khan, nohole jukali regular pabole thaka khan, etu sob pending kuri kena rakhi ase. Etu para government toh ki karne etu 66 jon laga tankha toh bon kuri kena ase, ki reason para ase, etu janibo lage. Aro ami khan tai khan ke, ami khan bi enika agitation, government laga against kuri enika agitation toh jabole mon nai. Kile mane government toh hoile toh ami khan sob la baba ase. Ami khan tai khan ke against, tai khan la against te ami khan enika agitation strike enika jabole ekdam mon te nai. Hoile bi ami khan toh hobole ase naki, 1 moina rukhise, 2 moina rukhise, 3 moina rukhise, etia 8 months hoi jaise aro etia 9 month running te jai ase. To etu para upai nathaka para All Nagaland Zonal la president khan, union khan log kuri kena meeting kurise. Ami khan toh etu ekdam bardast kuribo napara hoise. Etu karne ami khan government ke 15 days ultimatum dibo. Etu 15 days ultimatum dia tu 23, date 23 para dise, ami khan 13 para dise. Date 13 para dise, 29 te last ase. To ami khan kali para black ribbon banda tu start hoise. Ami khan black ribbon etu banda matlab tu hoile tu 66 family tu kandi ase, mon dukh pai ase. Ami khan la mon dukh bi tai khan la mili ase. Government tu ami khan ke bhal para etu salary tak bi nidi. Etu ami khan government opor te bi mon dukh dekha laga. Enika hisab para etu ribbon tu bandi kena ase. Aji moka pai ase. Etu khali 66 jon la tankha la release nukura laga he nohoi kena aji moka pa time te ami khan etu bi kobole mon jai ase. Ami khan yate power department te labour para ghusi kena ami khan ke aji tak equipment thik para napai. Ami khan power department te toh equipment bishi cholai, plus cholai, tester cholai, uniform, kishim kishim. Hoile bi ami yate, ami power department te ami 2000 para ami yate gusise, etia 23 years hoi ase. Ekbar tool bag ekbar paise, plus ekta salary ekta paise. Khali etu pai kena ase ami. Etu pai kena ami khan ke duty kuribi koi ase. Poila tu hoile tu bicycle bi dise de, bicycle bi di kena duty kurise. Etu piche te aro bicycle bi napara hoise, scooter thaka khan, auto thaka khan, duty kuribo karne, fuse call khan duty kuribo karne petrol 1-2 liter hoile bi modot kuri thakise. Etia tu etu bi na, ami CM logote bi ami etu appeal kuri ase, morom kuri kena, Nagaland te tu CM para alawa aro dusra kon bi nai. CM para ekta awaz uthaise koile tu ami khan laga ki demand ase, ami khan laga ki genuine demand ase, etu tu ami khan tu fulfill hobo nai koi kena ekdam dangor biswas CM opor te rakhi ase. Etu para ami khan laga tu 66 jon laga tangkha tu kon laga. Dimapur laga Civil Societies Organizations, Naga Council Dimapur laga lead kuri kena Nagaland Likho Total Prohibition Act 1989 ke district para hatabole Governor La Ganesan ke representation dishe. NLTP Act 1989 to district te total failure ase koishe. CSO khan koishe ki public aro law department duita ke bi bar bar modu dukan khan pura puri bon kuribole koishe. Kintu NLTP Act 1989 to mockery hoishe. Dimapur area ekla te hi 1000 opor modu dukan thaki kena. Nagaland Contractors and Suppliers Union para state sorkar aro politicians khan opor apsos janaishe. State sorkar laga memorandum opor implement nakuria karne. State sorkar para 1985 te memorandum ekta dikena Nagaland te registered contractors aro suppliers kun laga hat te NCSU laga identity cards ase, tai khan ke hi contract aro supply khan dibole koishe. Kintu bishi sorkar officials aro politicians khan to jani jani kena etu hisab nibirai koishe. Etu opor NCSU para Chief Secretary ke etu mamla te gusi kena aro ekbar sob head of department aro administrative department ke state sorkar laga memorandum hisab jabole yad dilabi koishe. Governor La Ganesan para Wednesday din Dimapur te first official visit kurishe. Etu homoi heads of department aro civil society organization khan logot DC laga conference hall te meeting loishe. Governor koishe ki Dimapur to underground drainage aro sewerage bhal thakibo lage, shehar ke sapha rakhibole. Etu opor tai para sorkar department aro janta khan ke hat te hat milai kena nala laga digdari te bhal upai ulabole binti kurishe. Etu logot drugs opor bi chinta janaishe. Ganesan koishe ki para tak state te drugs ghushibole nadibo lage aro jawan chokra chokri khan tak napunchibole dibo lage koishe. Department of Health and Family Welfare para Nagaland Food Safety Project Scheme Strengthening of Food Safety Ecosystem in the State bitor te duita modified food safety on wheels launch kurishe. Department of Health and Family Welfare Commissioner of Food Safety cum Commissioner and Secretary V Kezo koishe MFSW to khali food sample test kuribo hi nohoi kena janta mojot safe food habits laga jankari phelabole ase. Duita notun MFSW ke Directorate of Health and Family Welfare Principal Director cum Additional Food Safety Commissioner Dr. Vivitonio M Sachu para flag off kurishe. Duita MSFW launch kura para etia Pradesh te tinta food testing laboratories hoishe Nagaland Food Safety Project bitor te. Aro etu toh Kohima, Mokokchung aro Dimapur zone nimite ase. Indigenous Tribal Leaders Forum para Manipur laga Churachandpur te Thursday din emergency shutdown rakhibole koishe. Top tribal body para allege kurishe ke Churachandpur laga Longphai, Kausabung, Khangvai aro Sangnu jaga khan te hamla ola ase. Etu nimite ITLF para etu jaga khan te shutdown kuribole koishe. Kintu medical, police, water, electricity aro press nishina emergency services khan ke etu shutdown para hataishe. Manipur laga Valley District khan te jua 24 ghanta majot joint combing operation kura homoi 11 explosive logot atta grenade aro tinta launcher rifle grenade, ekta pistol aro alag warlike stores dhurishe. Etu nishina hi aro Assam Rifles aro Manipur Police para milikena Thoubal District laga Nongpok Sekmai te search operation kura homoi tinta launcher rifle grenade aro ammunition paishe. Iman din para jamela chuli thaka homoi aro Manipur laga Bishnupur aro Churachandpur inter district osor te Wednesday din gunfight hoi kena ekta India Reserve Battalion aro duita civilians jokhom hoishe. Khobor hisab, etu jokhom hua khan ke Imphal te ilaj nimite loi jaishe. Etu tinta jokhom hua ke loi kena gun battle kuntu Tuesday din para shuru hoishe. Tate etia tak sob mili kena 11 jon jokhom hoishe aro duijon morishe. East Khasi Hills District Magistrate para Wednesday din Secretariat Hill osor te Section 144 CrPC impose kuribole order olai dishe. Kunuba group khan district te andolan ayojon kuribo laga khobor pa piche te order to olai di ase. Order te Raj Bhavan aro Meghalaya Secretariat Building laga 200 meter radius bitor te andolan nohoile bi rally khan kuribole mana kuri kena ase. Assam laga Morigaon district te HIV flood laga halat to bhal hua nai. 45,000 nishina manu dukh pai ase. Etu laga district te 105 bosti para bishi dukh pai ase. Flood pani para Morigaon district te crop area 3,059 hectares dubai dishe. Flood para ghor khan biya kuri dia opor manu khan upai na thaki kena rasta te temporary shed banai kena buhi ase. Assam laga Cachar Cancer Hospital and Research Center Director Oncologist Ravi Kannan kun Padma Shri paishe. Tai laga naam bi 2023 Ramon Magsaysay Award laga charta winners majot ase. Etu opor Kannan para khushi janai kena etu award to tai laga hospital nimite honor ase koishe. Aro tai etu to head hisab hi lobo koishe. Ramon Magsaysay Award to Asia manu khan ke modot kuribole mon di kena kam kura khan ke dia aro etu to former Philippine President Ramon Magsaysay kun 1957 te murishe, tai laga naam te de. Etu award to Asia te Nobel Prize nishina ase. Kannan aro tai laga maiki Sita to 2007 te CCHRC laga charge lobole Silchar te ahishe. Aro etu agot tai Chennai laga Adyar Cancer Institute te surgeon thakishe. Center para Thursday din Supreme Court ke janaishe ki Jammu and Kashmir te election to ketia hoile bi lobo. Kintu etu chunav laga faisla to Election Commission aro State Poll Panel logot ase koishe. Chief Justice DY Chandrachud para head kura five judge bench ke Solicitor General Tushar Mehta para janai dishe ki Chunav to tinta phase te lobo. Puila panchayat polls, etu piche municipals aro akhri te legislative assembly polls lobo. Article 370 ke hatai dia khilaf petition file kura ke hearing kura homoi center para etu statement dishe. India Alliance Bloc laga third meeting te hissa lobole karne Alliance Bloc laga party leaders khan Thursday din Maharashtra laga Mumbai shehar te jama kuri shuru hoise. Etu homoi Congress Party General Secretary K.C. Venugopal para koise ki sham te Alliance laga top leaders khan informal meeting lobo aro tate September 1 te meeting lobole thaka laga agenda khan ulabo. Uddhav Thackeray faction leader Aditya Thackeray para bhi koise ki BJP para tai khan ke target kura toh tai khan India Alliance laga jeet ke bhoi kura karne ase. Eta logot PM nimite BJP toh eku face nai, kintu India logot toh bishi face ase koise. India Alliance laga etu meeting te khobor hisab PM post nimite candidate, Alliance laga nutun logo, chunav karne strategy aro seat sharing opor khota kuribo. Congress MP Adhir Ranjan Chowdhury laga Lok Sabha suspension ke revoke kuri dia opor Chowdhury para Thursday din koise ki House te rule hisab tai laga bhabana rakhishe aro judi tai ke House para explanation mangile dibole thaka. Congress khilaf biya khota koa toh record te ase koise. Eta logot tai para parliament te thik nathaka khota cholaise koi kena proof kurile tai public life ke chari dibo koise. Chowdhury laga suspension ke Committee of Privileges para revoke kuri dishe aro etu resolution toh LS Speaker ke para tak joldi phathabo koi kena committee para janaise. हम नियमों के मुताबिक privilege committee के सामने अपने हाजिर भी हुई थी और प्रिविलेज कमेटी की चेयरमैन उनकी अपनी बात इंट्रोडक्टरी रिमार्क करने के बाद उन्होंने मुझे कहने के लिए बुलाया और मैं अपना पक्ष रखने की कोशिश की और सारे मेंबर्स, मतलब पक्ष विपक्ष, सारे मेंबर्स को ये लगे कि मेरे तरफ से कोई गलती नहीं हुई। मैं शुरू से ही ये कहते आ रहे थे कि मेरी बात को शायद इन्होंने समझ ना पाए, इसलिए इतना इन लोगों को बेचैनी देखने पड़ी, क्योंकि मैं एकदम जिस संदर्भ पे बात रखे थे सदन के अंदर, वो बिल्कुल वाजिब, वो बिल्कुल नियमों के मुताबिक और उसमें सदन की जो परंपरा और इसके साथ साथ हमारे जो कानूनी प्रक्रिया है, उसमें कोई विरोध नहीं थे। अगर भाषा किसी को समझने में गलती हो सकते, ऐसा नहीं, तो इसलिए मैंने कहा कि कोई गलतफहमी अगर हुई तो मुझे क्या करना है। अगर मुझे स्पष्टीकरण सदन के अंदर ही पूछा जाते तो मैं स्पष्टीकरण वहीं दे देते थे, लेकिन मुझे लगता था कि सत्तारूढ़ पार्टी के कुछ लोग, कुछ नेताओं ने प्राइम मिनिस्टर को थोड़ा ज़्यादा खुश करने के लिए आक्रामक रुख अपनाते हुए मेरे ऊपर तो हमलावर हो रहे थे सदन के अंदर। सबने देखे हैं ये। एक दो शब्द सदन के अंदर बोलने का अधिकार है, नियमों के मुताबिक हम बोलते हैं। सत्तारूढ़ के पार्टी के उसमें पसंद हो सकता है, नापसंद भी हो सकते। सदन के अंदर हमारे पार्टी के खिलाफ जिस तरीके से गाली गलौज, अपशब्द इस्तेमाल किए जाते हैं, सारे रिकॉर्ड पे है। August 2017, Delhi laga pasta metro station laga wall khan te pro Khalistan message aro slogan khan likhi kena thaka mamla te Delhi police para duijon manu ke Punjab para dhurishe. Etu duijon ke bi station area osor thaka CCTV footage khan te sai kena dhurishe. Delhi police para etu CCTV footage bi olai dishe. Supreme Court para Thursday din public alert olai dishe. Fake website ekta Apex Court laga official website nishina banai kena thaka opor janaishe. Attackers khan para URL para personal details aru confidential information khan lua laga visitors khan para URL to share nakuribole aru personal confidential information janai nadibole alert koishe. Fake website te phasa victims khan ke tai khan laga sob online accounts laga passwords bodli kuribole aru bank te contact kuri kena eku unauthorized access khan report kuribole janaishe. Register para law enforcement agencies khan eku development opor kadam uthabole khobor janaishe. Prime Minister Narendra Modi para Thursday din World Sanskrit Day te X te post kuri kena sob ke badhai dishe. PM Modi para X te post kuri kena Sanskrit nimite passionate thaka khan ke laud kurishe. Aro koishe India toh Sanskrit logot bishi khas rishta ase. Etu dangor language ke manabole Modi para Sanskrit te sob ke ekta sentence share kuribole koishe. World Sanskrit Day toh Shravana Purnima te manai Hindu calendar hisab te. Microblogging site X te itya toh manu khan audio aro video call bi kuribole paribo koi kena X malik Elon Musk para Thursday din post kuri kena elan kurishe. Etu feature toh ketia launch hobo, etu toh janai dia nai. Kintu etu toh Android, iOS, PC aro Mac sob te chulabole paribo. Aro tate phone number bi nalage koishe. Purana site Twitter laga naam X te badli kuri dia piche, Musk para site te aro notun feature olai dibole kuri ase. To viewers, itya karne khobor iman he ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.